Ставки на спорт! 1xb! Большие выигрыши! 1xb! Быстрые выплаты! 1xb! Надежный букмекер! 1xb! 1xb! Букмекерская компания. Внимательно слушаем мою команду. Просто команды, стоп, где работы. Давайте, давайте, удачи, пожали руки. Thank you.
NFC Уонды халықаралық турнирінің серіктестері, 1xBet букмекерлік кеңесі, Carlsen Group құрылыс компаниясы, Шафран мен ауруханасы, Bingo Boom, Мандарин сауықтыру кешені, Софимед медицина орталығы және де Батыр спорт кешені, алғысымыз шексіз. Thank you.
Леонид Остаров.